Ee schéine gudden Owend, hei ass de Mamer Fernseh mat der Ausgab vum Februar 2022. De Programm vun haut fänke mer un mat engem Matschnëtt vun der Präisiwwerreechung vun der Stëftung fir jonk Kënschtler. An dat wor dëst Joer am Beräich vun der Illustratioun. No enger Covid-bedéngter Paus gouf erëm dat vergaangent Joer de Präis zur Fërderung junger Künstler verginn, an zwar an der Illustratioun, un d'Julie Wagener. Nodeem de President vun der Stëftung, den Alfons Schmid, op den Historique vun der Stëftung agaange war, ass et de Gaaschtriedner Lex Weyer, deen op d'Wichtegkeet vun der Illustratioun agaangen ass. Laudator war de Fernand Weides. D'Stiftung ass im Joer 1989 vun der IKB-Bank gegrënnt ginn, mat engem Stiftungskapital vun insgesamt 100.000 Euro a mat dem Optrag, aus dem Ertrag vum Stiftungskapital jonk Kënschtlerinnen und Kënschtler zu Lëtzebuerg zu fördern. Wat och scho fréier am Fong an och nach haut ganz vill benotzt gëtt, ass d'Illustratioun als Dokumentatioun. Wann een zum Beispill de Larousse illustré, deen ech geholl hu fir d'Definitioun ze fannen, duerchkuckt, dat gëtt engem Erstaunlech exakt Beschreiwunge vun deenen Termen, déi drastinn. Et sinn alles kleng Gravüren dran, déi engem awer och en eemolegt Zäitdokument sinn. Dat heescht, et si richtig Zäitzeie vun enger ganzer Period. Wann een dat duerchbliedert, da kënnt een am Fong an eng, ass een an eng aner Welt versat. En anert Beispill sinn och déi fantastesch Illustratiounen, Ech weess net, ob Der se kennt, vum Johann Carl Bodmer, deen ëm 1832 bei Expeditiounen dobäi wor an Amerika, Missouri River Expedition, an huet Indianerstämm während zwee, dräi Joer laang gezeechent. Also se si bei déi wunne gaang an hunn hiren Alldag opgezeechent als Text, awer och vun, also hien huet Zeechnungen och gemaach dobäi, an déi sinn esou präzis an esou vollstänneg, datt déi och haut nach eng Referenz an eng wichteg Quell si fir d'Fuerschung. An huet an engems och, dat ass genau wéi d'Botanik an d'Medizin, déi am Ufank net mat Foto geschafft hunn eben, mä alles ganz präzis duergestallt hunn, A mat enger Illustratioun ass et gewosst, dat een am Fong d'Saache besser kann duerstellen wéi duerch eng Foto, well een nach méi an den Detail ka goen an et ass keng Beliichtung déi stéiert an esou weider. D'Stëftung fir d'Promotioun vu jonke Kënschtler zu Lëtzebuerg weist sech an hirer Aarbecht Hirer ganz perséinlecher Konscht war se beandrockt an huet dofir der Julie Werner hire Präis 2020, 2021 zouerkannt. Dëse Präis soll e weideren Engagement sinn. Ech soen Iech Merci fir. Ech hat d'Fro gestallt kritt, wat ech mat deene Sue maachen, wann ech an d'Vakanz géif goen. An am Fong, wat mer erlaabt, dat ass nach méi ze schaffen un deem, wat ech gäre schaffen. Dat heescht wierklech eppes ze lancéieren, wou eng perséinlech Aarbecht ka weiderbruecht ginn, d'Recherche ka gemaach ginn a wou net onbedéngt den Drock do ass vun, jo, wou kënnt Enn vum Mount déi Su elo hier? Dann hues de e klengen eppes, wou s de kanns drop bauen an dat befreit extrem um Niveau vun der vun der Produktioun, vun der Kreativitéit a mengen Aen an a menger Experienz. Ech mengen, de Kënschtlerstatus ass och ugeschwat ginn, dat ass e bëssen deen aneschte Prinzip vum Fräimaachen, fir wierklech d'Aarbecht duerchzezéien a Méiglechkeeten ze schafen. Dofir fannen ech esou Stëftungen wéi dat heiten extrem wichteg, fir Jonker zumools, well et am Ufank extrem schwéier ass. Ech mengen, ech hu gesot, ech schaffe säit 2015, mee et brauch laang, bis et eigentlech e bëssen un d'Rulle kënnt an et ass oft do, wou Saache feelen, fir d'Leit, déi jonk Leit, déi vun der Uni kommen, opzefänken, hinnen eng Plattform ze ginn an ze ënnerstëtzen, dat se net direkt opgi mussen, wëllen, mee weider gefördert ginn an an deem Sënn Fouss faasse kënnen, fir datt se an engem spéidere Moment vläicht Referenzen hunn, fir aner Concoursen, aner Residencen kënnen ze weisen. an net just do ze sinn a fir reng pur et dur kommerziell Projeten, well déi oft vläit net déi Qualitéit vun vun a Finesse vun enger, wéi soll ech soen, kënschtlerescher Aarbecht hunn. Et huet een eigentlech matkritt, dass Der permanent dru schafft, engersäits Är Kreativitéit, Är Fräiheet ze behalen an anersäits musst Der awer och Äre Liewensënnerhalt bestreiden an duerfir an Opträg eragoen. Ech fannen, dass Der dat extrem gutt kombinéiert an ech muss soen, ech si séier impressionéiert vun der Qualitéit vun deene Wierker, déi Der als jonk Kënschtlerin, wou Der déi ervirbréngt. Ech hu geduecht, Dir sidd 1991 gebuer. Bis 1990 hunn ech mäin Ofschloss op der Uni gemaach, also 91. Also gesitt Der, dass et schonn eng laang Zäit ass. Eigentlech kënnt Der mir jo dann och mäi Meedche schonn sinn. Dir maacht dat richteg gutt an ech mengen, Dir sidd och do zu Déifferdeng an deem Kreativhub sidd Der gutt logéiert. Ech wënschen Iech op jidde Fall vun eiser Säit och all dat Bescht an Ärer Carrière. Ech mengen, Dir hutt scho vill vun Iech schwätze gedoen an sinn och iwwerzeegt, dass dee Wee, esou wéi den Alfons Schmid dat virdru gesot huet, deen Der ugefaangen huet, dass Der dee weiderféiert mat vill Professionalitéit, mat vill Engagement, mat vill Kënnen an dass Der och Äre Wee an der Kënschtlerwelt zu Lëtzebuerg wäert maachen an och doriwwer eraus. Initiativ Nohaltegkeet mécht Schoul. D'Kanner kruten hei vum Schäfferot en Diplom iwwerreecht. Et geet drëms de Kanner d'Ëmwelt besser ze vermëttelen. Mir si lo an der Mamer Schoul haut. Dir wësst, dass mer an eiser Gemeng relativ vill jonk Familljen an deene leschte Joere konnten empfänken. Dat bréngt natierlech och mat sech, dass mer vill Kanner an der Schoul hunn. A mir hunn déi grouss Chance, dass mer e Corps enseignant hunn, dee ganz dynamesch ass, deen ëmmer nees nei flott Ideeën matbréngt an deen deenen iwwer 800 Kanner, déi mer bei eis an de Mamer an an de Caper Schoulen hunn, regelméisseg nei Ideeën ervirbréngt, regelméisseg flott pedagogesch Projete mat hinne mécht an dat ganz oft ënner Form vun Atelieren, Ausflich, einfach fir en fir iwwert d'Schoul raus de Kanner nach Saache bäizebréngen. Dat, wat se haut gemaach hunn, ass eigentlech eng ganz flott Idee. Dat reit sech an an d'Nohaltegkeetswëssen. Mir hunn eng Rei Atelieren, déi vun eisem Léierpersonal iwwert d'ganzt Schouljoer an deem Beräich gemaach ginn. Dat ass zum Beispill de Beienatelier. Haut war et awer en Nohaltegkeetsatelier, wou d'Kanner ënner Form vun engem Quiz eigentlech un den Thema vun der Nohaltegkeet erubruecht gi sinn. Do stelle sech natierlech déi ganz klassesch Froen, Wéi ginn ech mat der Energie ëm? Drun ze denken, dass een owes muss d'Luucht ausmaachen, bevir een aus engem Zëmmer rausgeet, dass een net onnéideg Stroum oder aner Energie soll Verbëtzelen. Do ass och ganz vill iwwer Müllvermeidung geschwat ginn. Wéi maachen ech de Recycling? Firwat maachen ech de Recycling? Firwat ass et wichteg, déi verschidden Zorte vun Dreck ze trennen? Bref, eng ganz Rei ganz flott Atelieren, déi d'Kanner ganz bestëmmt och mat heem huelen, dat Wësse wat se do ugëeegent hunn a wou mer natierlech dann och hoffen, dass se dat Wëssen an deenen nächsten Deeg, an deenen nächste Woche bei sech doheem applizéieren. De Projet Schoul mécht Nohaltegkeet, e besonnesche Projet. Wat hues du do geléiert? Dass ech soll net Lut, also ech soll Lut ausman wann ech vun mengem Zëmmer fort ginn an dass mir mussen Plastik net sou vill benotzen. An jo, dat ass einfach wichteg. Wéi gesäis du dee ganzen, dat ganzt Thema vum Klimaschutz? Well dat ass jo och eppes Wichteges. Ech mengen, et héiert ee ganz vill doriwwer schwätzen. Wat ass do deng Meenung? Dat ass wichteg, jo. A mir hunn och do vill, vill geléiert, jo. Was hat dir denn am meisten gefallen von diesen Kursen? Ja, der Treibhauseffekt. Was hast du denn da Neues dabei gelernt? Dass es wichtig ist, nicht, ähm, nicht so viel CO2 zu benutzen, also nicht so viel, ähm, nicht ähm, so viel ähm, Kohle und so, weil nicht so viel heizen und so, weil das macht ähm, CO2 und das macht dann die Erde kaputt. De Projet Nohaltegkeet mécht Schoul, dat ass e Projet, dee gouf iwwer eng gewëssen Zäit gefouert. Ech mengen, et ass de virun allem fir de Kanner dann och verschidde Saache méi no ze bréngen. Wat hues du dobäi geléiert? Ech hu geléiert, dass mer méi op der Natur mussen oppassen, dass mer méi oppasse mussen, net Saachen um Buedem geheien an och. Dass mer jo net sollen Saachen am Meer geheien oder dass d'Natur net eng Poubelle ass. Et ass de Moment esou, dat Der eben och vill iwwert d'Äerderwärmung geschwat hutt. Wéi gesäis du d'Entwécklung och vun de Gletscheren, déi schmëlzen? Ech gesinn, dass dass d'Äisbiere guer net méi vill Plaz hunn fir si an dat ass och net gutt. Dat heescht, et muss ee méi oppassen. Wéi och schonns an der Vergaangenheet informéiere mer Iech weider iwwer Chantieren an der Gemeng Mamer. A mer waren dann och mam Bauteschäffe Roger Negri ënnerwee. Mir sinn elo hei Mëtt Februar 2022. Mir stinn hei virum Mamer Schlass. Mir hu virun enge ronn zwee Joer, am Januar 2020, ugefaang hei d'Schlass z'erneieren. Hei hannendrun de Gemengerotssall, uewenop de Festsall. Déi aner Säit d'Bergerie. Am Januar 2020, Dir erënnert Iech, mir hate knapps ugefaang, huet de Chantier missen Covid-bedéngt gestoppt ginn. Déi Aarbechte ware virgesinn, eppes méi wéi ee Joer drun ze schaffen. Dat konnt natierlech net agehale ginn, aus deene bekannte Grënn. Mir sinn elo Enn 2021 si mer mam Chantier quasi zu 100 Prozent fäerdeg ginn a mir géifen eis dat elo zesummen ukucken, wann Der wëllt. Sou, hei si mer an deem neie Gemengerotssall, deen, wéi gesot, komplett erneiert ginn ass. Engersäits war dee Sall hei elo eng 20 Joer a Betrib, huet net méi de leschten Ufuerderungen entsprach, wéi een dat haut brauch am digitalen Zäitalter, mee awer och, well mer ab der nächsten Legislaturperiod zu 15 Leit hei am Gemengerot wäerte sëtzen an doduerch e Plazproblem bestanen huet, fir datt jiddwereen sech hei ka propper seng Aarbecht maachen, hu mer dee Sall dunn hei ganz nei gemaach, esou wéi Der en hei elo gesitt. Mir ginn elo hei an de Foyer. Aus dem Gemengerotssall gi mer hei an de Foyer. Vum Mamer Schlass, wou Der gesitt, dee mer och hei komplett nei gemaach hunn, mat engem neie Comptoir. Dir erënnert Iech, fréier ass de Comptoir vill méi an de Raum hei gaang. Doduerch hu mer elo méi Plaz geschaaft. Mir hunn och hei zousätzlech d'Toilettë komplett ëmgebaut. Hei just eng Kéier e Bléck eran. Jo, hei si mer elo hei uewen am Mamer Schlass an eisem Festsall, deen och komplett erneiert ginn ass, och mat allen digitalen an Audioanlagen, wéi dat sech haut gehéiert. De Raum bitt Plaz fir eng 160 Leit. Wat hei ganz speziell ass, mir hunn och hei eng Bühn, déi sech automatesch hiewe léisst a 4 Positiounen. Dat hëlleft eis immens Plaz ze spuere beim Stockage vun deene schwéiere Portiken. Well mer hei am Mamer Schlass am Festsall och oft Invitatiounen hunn fir z'iessen, Catering an esou weider, hu mer eis Bergerie niewendrun och komplett ëmgebaut op d'Besoinen, déi dofir néideg sinn an dat gi mer eis elo kuerz ukucken. alles gemaach. Fréier, wann eppes am Schlass offréiert ginn ass fir z'iessen, dann hunn d'Leit ëmmer missen hei ze Fouss d'Trap eropgoen, wat jo net ongeféierlech war. Dofir hu mer alles nei gemaach mat engem zousätzleche Lift, dee mer eis elo gläich ukucken. De Lift ass komplett ausgeriicht, och fir mat Palette kënnen eranzefueren. Dee besteet elo aus zwee Niveauen. Do hu mer en Zwëschenniveau, wou mer och nach e Versammlungssall zousätzlech an der Bergerie konnte bäimaachen, well mer elo déi schwéier Bünestécker net méi brauchen ze stockéieren. Sou, hei ass den zousätzleche Versammlungssall fir Kommissiounen an esou weider. Mat engem separaten Accès, fir kënnen owes vu bannen erakommen, ouni mussen extra duerch d'ganz Schlass ze goen. Wat Der hei gesitt am Gank zu deem neie Kommissiounssall, dat sinn déi al Fresken, déi conservéiert gi sinn, wéi d'Schlass am Joer 2000 ëmgebaut ginn ass. Hei hu mer extra och eng grouss Dier gemaach, fir kënnen de Catering propper ze zerwéieren. Bon, dat sinn all déi Aarbechten, déi mer hei gemaach hunn an der Bergerie an am Mamer Schlass. Déi Aarbechten hunn, wéi gesot, ronn zwee Joer gedauert. Covidbedéngt hu mer natierlech e bësse Retard kritt, mee ech mengen, et ass net schlecht ginn, wéi et elo ausgesäit. Super. Mir wëssen, dass mer an eiser Gemeng vill Chantieren hunn, déi verschléngen och vill Suen. Mir sinn natierlech, covidbedéngt hu mer och effektiv Retarde kritt. Do ass deen een oder deen aner Chantier, dee sech natierlech iwwerschneit. Mir probéieren dat awer alles a reguläre Bunnen iwwert d'Bün ze bréngen. Ech mengen, mir, et ass och an deem Sënn covidbedéngt ass eng sanitär Kris. Mir wëssen och, dass do hannendrun eng Wirtschaftskris hänkt. A mir huelen och do eis Responsabilitéit als Gemeng, als öffentlichen Träger, fir och do z'investéieren, fir datt d'Ekonomie ka weiderrullen. An deem Sënn biede mer fir dat néidegt Verständnis. Ech menge mir sollen maachen awer lauter Saachen, déi sënnvoll sinn um Wee fir eng modern Gemeng Mamer. Och d'Kultur kënnt erëm sou lues a Beweegung. Ee flotten Owend mam Jhemp Hoscheit a mam Julien Arpetti. D'Presidentin vun der Kulturkommissioun Lydia Bintner erkläert. Jo, also ech si frou, datt mer en Owend, deen Owend hu mam Jhemp Hoscheit am Jules Arpetti. No laanger Zäit kënne mer emol erëm endlech eis erlaben, mat engem Covidcheck fir d'Leit hei ze begréissen, och ouni Masken. Et ass net evident, well fir souwuel fir d'Artiste wéi och fir eis, fir esou eng Organisatioun ze maachen. Et gesäit jo awer endlech besser aus a mir si voller Optimismus. Och den Owend gesinn ech, datt elo lues a lues hei d'Leit erakommen, wat jo super ass. Et ass esou, datt mer awer schonn als Kulturkommissioun e ganze Koup Saache geplangt hu fir nächst Zäit. Et ass elo den Owend ass de Start eigentlech erëm elo an d'Saison an dann hu mer an engem Mount am nämmlechte Sall hei e franséischen Owend mat de Gavrochen, awer mat Mat Kéis a roude Wäin, also wierklech och fir z'iessen, also e typesch franséischen Owend, mengen ech, wat och ganz flott gëtt. A d'Konditioune schénge jo besser ze ginn an nächster Zäit, soudass mer och hoffen, dass mer do vill Leit kréien. An dann hu mer nach um Programm elo d'Makadammen am Centre, am Kinneksbond, am Centre culturel Kinneksbond, wou mer eis och ganz freeën drop, well dat wäert ee vun deene leschten Optrëtter vun de Makadamme sinn. An dann hu mer nach eng Liedermacherin, zimlech bekannt och am Ausland, d'Tanja Silcher. Am siwente Mee ass dat, dat awer och hei am Sall mat zwee Museker spillt. An ech hunn d'lescht och um SWR 3 gesinn. Also ass eng Sängerin, déi bekannt ass a wou mer eis och freeë géifen, wann do e schéine Publikum hei wär. Come get around people wherever you roam And admit that the waters around you have grown And accept it that soon you'll be drenched to the bone If your time for you is. worth saving. And you'd better start swimming or you'll sink like a stone, for the times they are changing. Come mothers and fathers throughout the land And don't criticize what you can't understand Your sons and your daughters are beyond your command Your old road is rapidly aging Please get out of the new one if you can't lend a hand For the times they are changing Bei eise viregte Joresréckblécker 2017 an 2019, dat heescht ech, mir zwee tingele schonn zënter fënnef, sechs Joer mat eise Cabaretsprogrammen, also mat satiresche Réckblécker uechter d'Land. Mee bei deene viregte Programmer, do war eis Chronologie, déi war ëmmer einfach. Dat heescht, do hu mer am éischte Januar ugefaang. An am 31. Dezember opgehal. Elo hu mer geduecht, Ah, politesche Réckbléck op dat lescht Joer wär e bësschen spannend spannend gewiescht. Also, bon, ok, hu mer gesot, da kucke mer elo, mir kucke elo hannerzeg, hu mer gefrot, jo, wéi vill Joer, wéi vill Joerzéngt, 10, 20, 30, du hu mer gesot, komm, elo gi mer bis an d'Siechzeger. Dofir maache mir elo eng zäithistoresch Rees an eng virdigital Zäit. Also et gëtt eng ganz perséinlech Zäitrees vum Analogen bis zum Digitalen. Klick, klick, d'Wendung mit der Maus. Mat wat solle mer ufänken? Schlappekino, Thé dansant, Musekkassetten? Wéi wär et mat der Ära virum Handy? Also wat d'sechzeger Joren ugeet, do erënneren ech mech gläich u mäin éischten Openthalt an enger Vakanzkolonie, Jules, ee Mount laang fort vun doheem. An du hues ni doheem ugeruff, ne? Dech ni doheem gemellt? Ma ech hätt mech jo geschummt. Vun dengen Eltere gouf et och kee Liewenszeechen ënnert dem Motto, Bon, keng Noriichten. Gutt Noriichten. Ech hu just Viele Grüße und Küsse op eng Ansichtskaart geschriwwen. Yeah, dat war mäin éischte virdigitalen Short Message. Ee Mount laang fort, eng eenzeg Ansichtskaart. Boah jo. Stell der dat emol vir, also haut brauchs de eng chargéiert Sim-Kaart, wann däi Kand een Dag fort ass. Keen huet mär utelefonéiert a gefrot, Ah Jempi, wéi ass d'Iessen? Also, Jempi, wéi sinn d'Moniteuren dann? Dees dach all Dag frësch Ënnerwäsch un, oder? Verlaang ons de net ze vill. Ee Gléck konnt keen eis dat froen, ma d'Elteren hu verlaangert. Dann hätte mir awer och misse verlaangeren, wéi d'Äffercher am Handy, ah jo, et goufe jo nach keng, verlaangeren, einfach aus Solidaritéit mat den Elteren. Oh, mee mol éierlech, Jemp, wann et schonn déi Zäit Handye gi wär an du häss keen dierfen an d'Vakanzkolonie mathuelen, mengs de, du häss dann nach Loscht gehat matzegoen? Komm, dat selwecht kéint ech dech froen, Gilles. Ënnert eis, wéi ech no engem Mount Kolonie op der Réckrees fir heem war, hunn ech am Zuch nach séier d'Gezei an der Wallis duerchernee gerëselt. Jo, jo, sou hate meng Elteren d'Gefill, datt ech meng Kleeder och gewiesselt hätt. Oh mei, a wéi s de op der Gare ukomm bass, hues de tëscht zwee Puer propper Strëmp deng Ansichtskaart fonnt. Ah merde, du has vergiess se ze verschécken. Jo, well doheem huet meng Mamm mech vernannt, du hues eis emol keng Kaart geschéckt. A mäi Papp, du häss roueg eng Kéier kéinten uruffen. Voilà, uruffen. A scho si mer beim Telefon. Mat den éischte kabellosen Telefonen, do konnt ee wéinstens nach seng Ronnen ronderëm de Salonsdësch dréinen, sou kabellos duerch déi Nacht. Jo. Nananana, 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 ce n'est rien. Tu le sais bien, le temps passe, ce n'est rien. Tu sais bien, elle s'en va comme les bateaux et soudain ça revient. Dëst wor eis Emissioun fir haut. Ech hoffen et huet iech gefall. Ech soen iech op jidde Fall Merci fir d'Nokucken. Mir gesinn eis am Mäerz erëm. Bis dohinner maat et gutt a bleift gesond.